Karbi Anglong apharman Hemprek kehang labangso alamthe pen apotsi neli ASDC pu party along pensi neli political career neli pangchenglo. Ilitum alongri along isi ahormu theklonglo. Political a-party atum lapen rat keja songja pu kachekrong atum angbong setame isi kacheprek ketheklong abangke penang an rat aphan klempi pu isi akemang pen kedun pusi penang an atum mathalo. Setame ongdung atum self center amethang aphan labangso kacheklem rep abangsi theklong rong. Rat chingjongjong ale aphan ason theklong. Nelitum pu Socheng Nathu ke damvong nang atovar si ave. Nangli dak Langon MLA ahem kedam atovar amat ta ha, bhari bhari inghan nangse. Rongpor asonson. Highest BJP aphan kepehai a polling station along asonson ta nangli keng pen kedamji anta non ke sungpik anlo barikha chala. Akejut apor ke kapaphi nai constituency cheplangdet. Sida do amatsi ahin tangka ahin dokok election thuru nangji ho pu. Laso a-line pen le neli kedun kali. BJP along kedam thuji lang ko abangke akartang si kedolo non amat ke. Lake neli klemnolo. Lasi rat aphan neli keklem rappetji, kengthu rappetji aphan pu kamatha neli chesik chedang-et aphi thot BJP along kedamji alam abangke dak keklangklelo neli ahin pen. Socheng alam chethan longte dopik. Immediate non amat ke lifeline tovar abang TRP pame nanglang. Monit atum kacheleng sungpik. Ningduklo neli. Prime Minister of India kevang, dak Karbi Anglong nangsuntuk pen BJP atum asorkar ahut ladak abang Hemprek alam abang ethe ta pinpurun ta haihe lapen hala ta ningje tekang ke ning keduk nai alam ke lahelo. Neli BJP kedun cheng ahut nelitum Dengaon alongsi BJP kedun lapen halabangso ahut atum Siddhartha Bhattacharjee si BJP a president Assam. Nelitum chedan dutlo, neli lapen Martin Teron, General Secretary BJP, nelitum Delhi damsi BJP pen ke Hemprek apharman nelitum si thekthe seta local sentiment nangtum honor nangji pu nelitum kipu ta. Seta non laso aphi an ke BJP along keklem hai abang avepinlo. Seta mantune ta Martin Timung ke local sentiment abangke labangke chi-o-e, la khei apharman abangke. La mesen alamlo nangli nangkarju. Dak ke neli non ateng pulo tangte, achitim than dak-i. Jongsi 15,000 jok pulote ne 7500, 70 neli vote doji kehaiji abang ko-an margin pen ne abang neli nangthan thekthe. Kardom, pini Karbi Daily News pen chihut chiput ajai mek along neli Thare Monos Ingti lapen nelitum pini chihut chiput ponji lake non Karbi Anglong Autonomous Council along nangkeleji MAC kilik aputhak lapen nelitum pini chihut chiput pon-ikji Socheng ahavar pen Congress pen kachepatedunji abangphu Martin Timung. Tangte, Timung sangho, nangliphan kechengsi nelitum Karbi Daily News ahin pen seng kangsam lapen hirjume kardom pajir-iklo, kardom. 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 Timung sangho, nangliphan kechengsi karju neli abang lapulo kachini kangtung. Nangli lamo, nangli lamthe thihek pen nelitum Karbi Daily News kelang Socheng arat aphan, Karbi Anglong arat aphan pachini-ikji ma? Right. Kechengsi ke lahelo, neli aphrang ke mission alongsi kam klem amonit. Dak Premier Organization PKBA pu do, Puta Karbi Baptist Association along neli mission secretary si klem. Setame halabangso ahut Karbi Anglong isi rat akachesong along Karbi Anglong apharman Hemprek kehang labangso alamthe pen apotsi neli ASDC pu party along pensi neli political career neli pangchenglo. Laso aphrang setame neli student organization along ta penang an do, Karbi Student Association kachekak ahut, Karbi Student Association atum aphan pangrum nang pu ahut neli RKMS Acting General Secretary klemsi student organization aphan kapangrumji aphan neli bor-ilo. Kalang, kalang. Seta un-edetlo, la chunchedetlo, aphi abangke ASDC alongsi neli cherapdun pen, neli Socheng a constituency pu anchot kali, West Karbi Anglong angkang amatsi neli det rat apharman pu kachesong along neli dunbomsi, neli regional secretary a level, Central Committee a level anta neli ASDC along kam klemlo. Lapen aphi abangke Karbi Anglong soluk sodak atomon nangdokok labangso monsam kevanji aphan pura neli jakong do-an pen halabangso chipidukdunsi UPDS a-accord along setame nelitum kadokave rat det ingsamni pu kamatha pen neli hadak ta cherap chetodunsi neli dak PAPA pu umbrella isi organization keseng do. Kalang. Neli West Karbi Anglong along a General Secretary mansi PAPA amen penta election pathulo. Lapen halaso ahut hai o-edetlo West along pen ke, non kedobom MP lo akehai Horen Sing Bey inut aphansi pehai unchot nelitum halaso ahut. Setame Karbi Anglong a politics along arlulu hirhir lapuson angbong setame neli abatai batai chetonglo. Lapen aphi abangke neli regional alongsi pu dobom pen kam klembom neli un-an neli jakong do-an pen. Setame ketheklong abang Karbi Anglong along isi akachelar atomon ako kejapthu, Bharat angkangpi along ta isi atomon kejapthu ahut sorkar nangkachelarthu ahut labangso ahut setame nelitum mathalo, Assam atum neli ta regional pen che-osi BJP along dunjui nangkoklo halaso ahut. Dun pen neli helo West Karbi Anglong along BJP ad hoc committee kechengsi a committee founder vice president mandunsi neli BJP kepangdang akam Socheng ahavar along lapen neli Dongkamukam town mondol sonok thak along kaprek kaprek neli akaprek kaprek a in charge en pen neli BJP along ta klemlo. Kalang. Timung Sangho nangli non hetjong kapen purpon nangli rat chari asong along chepa-ok-e aphrang nangli kechengsi mission aksai si klemlo lapen te nangli lo charli asong along ta chepa-okdunlang pusi pu. Tangte nangli halabangso mission lapen lo charli asong klembom ahut Karbi akhei avarmon koson lapen non nangli rat chari asong along chepa-okdundet pen avarmon koson kacheprek lapen te kachelar kopi thek-iklong? Isi akachelar ketheklong abang ke lahelo. Nelitum labangso akachesong along kedodun ahut abang isivet analo nelitum keklem un, lake rat thurpak pen isi accord sign lo. Karbi Anglong along asapvet atangka kelong pen pe-ong muchot lapen department amukha chevan pen penang an kachahajak ajakong kelonglo. Bonsitame konat pen konat lone amat a mechanism konat lone kechokche kedo. Seta ko-an ma kapaphrang nangji pu abang ke paphrang un-edet. Kalang. Laso aning keduk abang dover lang non ta. Kalang, kalang. Lasi non abang ke ketheklong abang ke itum ongdung, itum Karbi akhei angbong kethek kere atum pen danglok, kadokave matha thek muchot atum, kamatha pangching thek muchot atum pusitame, akamatha kedo pusita konat konat lone setame kachahajak ajakong longledet abangsi non amat neli ketheklong. Kalang. Timung Sangho nangli Har Hamphang asong pen lapu puthot rat chari asong along lang. Nangli rat chari asong along ningkan ko-an si chepa-okdun-iklo? Neli ASDC pen langlo pulote ningkan 25 bak dokokpo non an anke. Kalang, ningkan 25 nangli rat chari asong along chepa-okdun-iklo. Tangte la ningkan 25 angbong rat chari asong along kopine keprekjek ason thek-iklong ma ilitum alongri along? Ilitum alongri along isi ahormu theklonglo. Political a party atum lapen rat keja songja pu kachekrong atum angbong setame isi kacheprek ketheklong abang ke penang an rat aphan klempi pu isi akemang pen kedun pusi penang an atum mathalo. Setame ongdung atum self center amethang aphan labangso kacheklem rep abangsi theklong rong. Jongjung rat ching ale aphan. Jongjung ale aphan asonsi theklong. Lasi dak ke konat lone kechokche ilitum setame a-Karbi atumsi ilitum konat lone kopulone amat seta labangso ahormu abang non Karbi Anglong along pacheplang longdet ason nangnaksi neli ke ketheklong, neli inutvet ke. Kalang, kalang. Timung Sangho non ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along MAC kilik nangtebokbomlo, ilitum nangkelelo. Lasi nangli kechepatedun Socheng havar pen, lapen Tiri Pagarjan pen chepatedun-ikpo. Lasi labangso non Socheng havar along MAC kilik avarmon koson-iklo? Non abang ke dak lason helo. Neli BJP pensi ticket kehangdun. Kalang. An neliphan nangpipedetlo, batai hinilo. Lapen isi interesting abang ke lahelo, kadokave ta matha rapet meme ba kabuji meme alam abang ke. Mane neli BJP along Vice President dobom ahut neli Socheng ticket kehang ahut, Out of 27 polling station, 23 polling station si halabangso ahut pharo pharo amonit atum PS along ulaisi Martin Timung aphansi ticket pinangpo pu kehang abangke kedamtang ningkan pho aphrangsi klemlo. Seta rat asi arjujedet. Seta neli chepaningdinglo ningkan pho do lapen neli dak Socheng havar along pisi klemlo ma, pisi damlo ma, chok chokche pu seta neli party aphan thang pudunde pin pen non kedobom ba non kevangji election aphan pura neli BJP along ako batai si neli ticket chohangdunthu. Setame non labangso party ta lason penaklo. Khei aso atum kerengdun unji pu atovar abang theklongle. Lapen isi abangke neli ticket hangdunlo, dak senior basis ba kopune pu justification abangke dak ave. Dak abangke isi ahormu si neli theklonglo, dak abangke RSS atum a-control abangsi labangso akhei aso along ta PO, PO pen kapilut abang, latum non klembom lapuson abang theklonglo. Lasi lahaihui ining keduk ining ke-oi amatsi neli jat non rat atum angno ke arnisi neli chechaklo, Socheng pen neli election thurdunpo, rat akam klemsi nangkori. Itum last ningkan ingkoi angbong anta nanglitum kacheprek theklongji, dak chekoinot nelitum constituency hini do, Hamren pen Socheng. Socheng. Nangli la Ali Parai NEC atovar ha Diphu pen vanglong ta arvi nathu an abangke lake Hamren lo. Lapen nanglitum damnon hadak tovar ta hadak abangke rongso rongbot ta memuchot. Nelitum pu Socheng nathu ke damvong nang atovar si ave. Nangli dak Langon MLA ahem kedam atovar amat ta bhari bhari inghan angse. Lason athak si non dak ta nangli theklongpo rongso rongbot last 20 years. Laso angpen BJP ahut poriborton vanji pu kaningje abangke Rongkor asonson. Highest BJP aphan kepehai a polling station along asonson ta nangli keng pen kedamji anta non ke sungpik anlo barikha chala ke. Tovar alam ke helopiklo. Lason athak si Socheng along ilitum ongdung inglong aso akhei kedo adim, ilitum Karbi kedo adim abang, laso constituency abang ha kejut apor ke kapaphi nai a constituency cheplangdetlo. Lasi lahai aning keduk lak pensi neli rat aphan kachechak ateng pen neli Congress along damsi neli Congress a ticket cho-ensi non aphong abangke labangso election chepatedunlo. Timung sangho, neli puthot kachini kangtung abangke lahenlo. Nangli kechengsi abangke BJP along pensi ticket abangke hangdun-iklo lapen hadak abang longledetlo. Lapen Congress along abang dam pen elit nangliphan ticket nangpilo. Neli kachini kangtung abangke lalo, nangli BJP along pen longledetlo lapen ilitum alongri along asong kaprek kaprek kedo, sonsi APHLC, ASDC, kopine ne asong do. Tangte nangli halatum asong aphan along damde pen Congress asong along kedam pen ticket kehangdun athepi kopilo? Oi, lake ahoklo. Menmen ke neli ke ruini velang Congress ke non amat ke. Seta neli Congress along kedam nangkok alamthe abangke neli langlo dak. Athe nangli kopine abeha choklemji, ba nangli kopine akam klemji pu seta kechengsi ke nangli along dihin kopine sonbak a capital do nangji. An a huge capital abangke non amat ke Congress along last election along langlo pulote 2600 anbak amuluk atum joksi a capital abang bikok. An non abangke dak APHLC ta klanglo lapen lason thakthak dak abangke pine ASDC atum seta do. Sitame la kadokave pangrumpet pen langlo pulo tangte non amat Socheng arat atum as National Party pu abangke Congress aphan abangsi kipiji aning kehang labangso the pulse of the voters abang neli theklonglo. Lasi non abangke dak ke rat akam klempiji pulo tangte kopinane along bak chebat nangji. Lapen labangso kachebatji pulo tangte rat atum aning kehang abang ta ili paklang nangji. Timung sangho, tangte nangli la Socheng ahavar along non nangli ripak arjan pensi kilik chepatedun-ikpo. Tangte labangso along nangliphan rat akacheto ko-an thek-iklong non amat? Non amat ke neli ketheklong pulo tangte isi glaring example abangke Rungphung. Rungphung area along si nearly 1200 bak voters do. Lang erdang tono phong ke daksi jokji. An hadak neli ketheklong abangke tuvehat lang neli program keklem pijut hadak. Hadak abangke BJP ruling party poisa ba don throksi verlo out of 145 families pen. Lapen haladak non nelitum abang APHLC lapen akaprek kaprek atum setame ke neliphan si a-party lang nangnelo, amonit aphan lang nang komarli pu ajoine pensi neli along kacheto abang ke-ong. Lasi laso ateng pulote neli ketheklong abang ke last MP election BJP atum Socheng along pen 7110 longlo. Laso ateng pulote laso record abang non neli break unji bon pusi kamatha. Mothe rat atum neliphan nangchini. Last 25 years neli rat aphan keklempi akam an setame, neli jakong pen keklempi ason an seta rat nangchini, neli do-o abang, neli khida do-o masi ahin tangka ahin dokok pu election thuru nangji ho pu laso a-line pen le neli kedun kali. Rat ajoine. Rat ajoine aphan. Pine ason ba klem thekji mone pu nelitum a friend circle an ta nelitum kachingvai ke lahelo. Kopine klempek thekji mone komarli la Socheng aphan. Labangso akamatha kemang pensi neli labangso party kedun pen politics kaparjap thuji pu kamatha. Kalang, dak. Kalang, kalang. Penang an atum chethan lapen social media along penang an non along chethan. Martin Timung ke BJP amonit, lake non hese Congress along kedun lang. Lasi lake Congress pen le haidet pusi lake BJP amonit lo pusi chethan, lasi nangli labangso aphuthak pi pu-ikji? Lake neli BJP along kedam thuji lang pu abang ke akartang si kedolo non amat ke. Lake neli klemnolo. Lapen neli dak do pensi rat aphan neli keklem rappetji, chingthur rappetji aphan pu kamatha neli chesik chedang-et aphi puthot BJP along kechedamji alam abang ke dak ke klangklelo neli ahin pen ke. Socheng ahavar along non nangli chepatedun pen haidet pen nangli Socheng ahavar arat aphan kamatha mek ason kapachelarji kopine do-ik ma? Dak Socheng alam chethan longte dopik. Kalang. Socheng ko-an ma kachingthur nangji, keklem nangji, dak a natural resources pen danglok kadokave ahormu, lahai kadokave pen langlo pulo tangte immediate non amat ke lifeline tovar abang TRP pame nanglang. Kalang, kalang. Monit atum kacheleng sungpik. Kalang. Lapen number 2 abang ke job card chongdatpo monit atum sorkar along pen sikai isi hini aphan. Laso atangka nangkachungthum nangji aphan abang Hamren an kilometer 50 akeng pen vang nangji. Pine a Tata Mobile alongsi chevekrai si vang nangji, bank along la 2000 apoisa nangcho-enji aphan. Lahai avarsai amukha abang kedamtang ningkan 20 neli BJP dobom ahut ta Sonowal Chief Minister kedo ahut neli memorandum pilo. Non ta memorandum kopine along do. La neli memorandum pilo. Langhemphi along asonson rural bank isi bak bi pilo pulo tangte monit atum safe oji. Laso keduk kesung pen jokji. Outpost adak bi nangji. Lahai hui alamthe do lapen Meghalaya border pen chekoinot apotsi kaita labangso akasiksak do. Lapen isi abang ke ilitum athengpi thengphrang Meghalaya border la Socheng Mokoiram pen danglok laso arpak athengpi avepinlo non. Thangta avelo non. Athe alam abang ke Karbi Anglong a-osomar atum le rot pen chojor pu seta alamthe abang ke hala ke rotdet ba chojordet chokchelo. Seta latum aphan alternative atovar isi la youth a section aphan ta unemployed abang avedet apot apok dokok, cho nangkok. Kalang, kalang. Apo apai atum paporhelo, graduation en-etlo, non abang ke apo apai along tangka chohangverji ta katheraklo apotsi, lason athaksi ongdung ariso ejang atum non abang ke nelitum Socheng along abang ke dak pen angtan kachongdat damnang, dak pen puloma kipuji, kerengji avarsai aphan pura kachuri dam, kachuri kachohang abang bar nangjam lapuson do. Kalang, kalang. Laso abang immediate laso alternative kipiji aphan a planning abang neli akamatha tang do. Neli jongsi Arnam akerap lapen rat ahirjume jongsi longlo pulote kechengsi lason ni ahormu abang ke-otji aphansi neli chesiklo. Mepik asai lo, neli nangliphan puthot karju abang lahenlo. Ilitum kadokave Karbi Anglong arat akar-i-nei, nangli kar-i, neli kar-i, Hemprek kangthim alam. Kechengsi nam pulo tangte ningkan 15 ASDC ahut ta labangso asai abang chulun-edetlo. Lapen Congress atum sitame pachun thekthedetlo, lapen non BJP atum sita non anta nangpachun pipelang, lapen ilitum ahavar along non BJP sorkar atum pen kethe keding atum ta vanglo anut anut pusitame labangso alamthe asapso ta kapen purkang ave. Lasi nangli labangso aputhak pi pu-ikji? Ningduklo neli. Prime Minister of India kevang, dak Karbi Anglong nangsuntuk pen BJP atum asorkar ahut Diphu, Dispur, Delhi. BJP asorkar do lapen Prime Minister vanglo. Ladak abang Hemprek alam abang ethe ta pinpur un ta haihe lapen hala ta ningje tekang ke, ning keduk nai alam ke lahelo. Kalang, kalang. Neli BJP kedun cheng ahut, nelitum Dengaon alongsi BJP kedun, lapen halabangso ahut itum Siddhartha Bhattacharjee si BJP a president, Assam. Nelitum chedan dutlo, neli lapen Martin Teron, General Secretary, BJP, nelitum Delhi damsi, BJP pen ke Hemprek apharman nelitum si thekthe seta, local sentiment nangtum honor nangji pu nelitum kipu dam. Seta non laso aphi an ke BJP along keklem hai abang avepinlo. Kalang. Lapen non Congress aphan abang ke lahelo, neli non dak kedun abang ke just akimi lang, an kosonson lone labangso party konat lone kopi lone pu abang ke, neliphan asap apor nangchetji. Kalang. Seta mantune ta Martin Timung ke local sentiment abang ke, labang ke chi-o-e, la khei apharman abang ke. Neli nahok a platform le long seta, I'll be the first person to speak for my people. Yes, yes, sir. Neli nangliphan puthot karju, lake nangli la non Socheng havar pen chepatedunpo. Nangli bangphu ko-an a vote pen kelongsi nangli chephai pon? La mesen alam lo nangli nangkarju. Dak ke neli non ateng pulo tangte, achitim than dak ke. Kalang. Jongsi suri krepho jok pulote ne suri throksi ra pharo pho, suri throksi neli vote doji kehaiji abang ko-an margin pen ne abang neli nangthan thekthe. Eta non a trend pen nap kopilo ne labang neli pu thekthe. Eta non a trend ateng pulo tangte neli suri throksi ke neli along non amat ke dolo pusi neli matha. Athe alam abang ke why, dak abang ke isi a message dambom. Arlo a current abangsi non aphong ke bisi. Nanglitum theklongji, nelitum Congress neli dunjui pen, neli strategy lahelo. We don't want to waste money on puloma puji bhari bhari a camp kimpo, hadak chepangsompo, ekebare po chojunpo, ingnek ningjepo, la kali. Netum abang ke ahok a message rong along ponsi, rong pensi pune neli. Lasi non nanglitum as a reporter nanglitum hala border pen pu nang survey lo pulo tangte, border area pen danglok up till dak Hamren an abang ke nanglitum theklongpo, dak abang ke neliphan ka support amonit atum nanglitum long-etji. Nahok a platform along le do seta neli monit si onglo pu nanglitum chiniji. Kalang, kalang, kalang. Timung sangho tangte, neli nangliphan kejutsi karju abang lapu henlo. Nangli non Socheng havar pen chepatedun-ikpo lasi. Nangli Socheng havar arat aphan pini kachiningriji ason do-ik ma? Ahok lo. La akenangsot alam si kejutsi nangkarjulo, alam ta ahok lo. Kalang. Alam abang ke dak neli Socheng arat aphan kachiningriji abang ke neli puji ke Socheng larlonang. Lapen klem rappet lonang, chingthur rappet lonang. An la klemji pulo tangte tarik nerkep arni a vote kejok abang, ripak arjan along joksi labangso ajakong abang ke neli Socheng arat atum neli ri archak nangcheplangdunlo tangte ladak abang ke kachehajak ajakong themuchotpo lapen rat kachingthurji avarsai do-an ta keklem rappetji aphan abang si neli Socheng arat kadokave aphan kebi kethi, kethe keding, habe haren, pastor, deacon kadokave Socheng along kedo-an aphan ta neli labangso kachiningri pedolo. Kalang. Choro-ikpiklo Timung sangho nangliphan nangli sai suri do pen nangli anam keso apor nelitum aphan nangchepidun pen nangli nelitum along nangchingki nangchethan apor nelitum ning sampiklo, nangliphan tame suri suri sengkangsam kardom lapen hirjume pajir-iklo, kardom. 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 Donmarli, pini chihut chipu dangdeng abang ke lapu-an si kangton pon-iklo, kardom. Donmarli, non ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along kevangbom MAC kilik along nangli anam kesonei a vote, nangli jakong, nangli kemesen asongjapo aphan, nangli ning kachetheklong asongjapo aphan, khei aphan karjap thipji asongjapo aphan nangli anam keso a vote pi pen pahai ra longri keraikomji aphan ajakong pidun-iknon lapen Karbi Anglong Ser Anglong kapamanji aphan nangli tame kengkam nangchejor-iknon. Kardom.